Гьал ахирал цо кӀиго анкьида жаниб интернеталъа гӀебедахъа соцсетях тӀибитӀун бугила информация, жакъа тӀарикъаталъул муршидлъун вугев чи, цинги гӀакълуги хисун бугин, цинги гьесухъе инчӀого тани лъикӀин, цо гьелда релълъарал жалха. Нилъеде лъицаниги бачӀинчӀо хабар, добахъун анибахъун тӀибитӀараб интернеталъа гӀебеда хъвалеб буго жо гурого. Гьеб нилъеда цевеги буго, гьесул хӀалалъул видеобиги руго, бихьулебги буго, гьесда сверухъ хъулухъалъе чӀарал чагӀаз гьадинаб хӀал буго устарасул, рачӀунги аружги бачӀинчӀо. Гьеб жо нилъее гӀола. Дореги анибеги гӀенеккизе кколаро. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ХӀурматиял бусурбаби, Аллагьас Къуръаналда Сурату Румалда абулеб буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة يخلق ما يشاء وهو العليم القدير. صدق الله العظيم. Гьев вуго Аллагь, жинца нуж рижарав, загӀипаб, гӀодобегӀанаб лъималдаса. Нуж рижарал ругила инсулги эбелалъулги загӀипаб лъималдаса. Гьелдаса хадуб бачӀунила кӀиабилеб загӀиплъи, лъимерлъиялъулаб загӀиплъи. Жиндирго гӀакълуги букӀунареб, чорхол гьунар-къуватги букӀунареб, лъайги букӀунареб, бичӀчӀиги букӀунареб. ثم جعل من بعد ضعف قوة, хадуб, гьеб лъимерлъиялъулаб загӀиплъиялдаса хадуб, Аллагьас тӀаде кьолила чиясе гӀолохъанлъиялъулаб къуват. Чорхолъ къуватги букӀунила, гӀакълуги гӀелмуги къойдаса къойде цӀикӀкӀунелги букӀунила. ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة, цинги гьеб гӀолохъанлъиялъулаб къуватлъиялдаса хадуб тӀаде бачӀунила загӀиплъиги, херлъиги. يخلق ما يشاء, Аллагьас жиндие бокьараб бижула. Къуватги бижула, загӀиплъиги бижула, херлъиги бижула, гӀолохъанлъиги бижула. وهو العليم القدير. Гьев Аллагь вуго жиндир халкъалъулъ тадбир жинда цӀакъ лъикӀ лъалев, гьев Аллагь вуго жиндир сундаго хӀал кӀолев абун. Гьединго Аллагьас бицунеб буго Сурату Ясиналда: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن نعمره ننكسه في الخلق. Гьел чагӀи нижеца жодое гӀумру кьурал, халатаб гӀумру кьурал, ننكسه في الخلق, нижеца гьел халкъалда жанир, гьел халатаб гӀумру кьурал чагӀи цӀидасан рачуна загӀиплъиялде. Доб лъимерлъиялда букӀараб хӀалде рачуна, абулеб буго Аллагьас гьаб аяталдаги. Хириял диналъул вацал, киназдаго гӀемерисезда лъалеб батила, херлъи тӀаде щвараб мехалъ, тӀад херлъи чӀвараб мехалъ, букӀунеб гӀакълуялъул загӀиплъиги, жиндилъ букӀунареб цинги тадбирги, жиго жиндаго тӀолго тӀувазе кӀунгутӀиги, лъалеб букӀараб жо кӀочон тейги, память хвейги, къокъ абун, гьеб киналдаго гӀам гьабун данде къан цӀар абула арзалул гӀумру. Гьелъул хӀакъалъулъ Къуръандаги буго аятал, гьелъул хӀакъалъулъ хӀадисалги руго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьеле гьелъул хӀакъалъулъ жакъа бицине бокьун буго дие арзалул гӀумру. Нилъер цо магӀарул мацӀалда тӀолго цо камилаб баян кьезе гьаб магӀарул мацӀ загӀипаб, нукъсанаб букӀиналъ, гьанже гъолда гӀурусалъ абуна абула старческая слабость, херлъиялъулаб гьаглъи. Гьеле гьелъул хӀакъалъулъ бицине бокьун буго жакъа. Гьанже гьелъул хӀакъалъулъ Аллагьас Къуръанда абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والله خلقكم ثم يتوفاكم». Нуж рижана Аллагьас. Аллагьас нуж хвезеги гьаризе руго. «ومنكم من يرد إلى أرذل العمر». Нужедасан рукӀинзе руго жидее гӀумру, халатаб гӀумру кьурал чагӀи, жал ккезе ругел, жал рачизе ругел أرذل العمرалде, херлъиялъулаб гьаглъиялде. Жинда жоги кӀочон толеб, чорхол къуватги загӀиплъулеб, беразул канлъиги унеб, гӀинкълъиги тӀаде бачӀунеб, живго жиндаго тӀолго тӀувалареб. Гьанже гьеб أرذل العمر абулеб жоялъе гьеб рагӀабазе баян кьун, хӀадисалъе, гьелда хурхарал хӀадисазе шархӀ гьабун хъвалеб буго гӀалимзабаз. Масала, СангӀанияс хъвалеб буго Субулус-Салам тӀехьалда: «والمراد من الرد إلى أرذل العمر». Гьеб أرذل العمر, херлъиялъулаб гьаглъиялде чи вачуна абураб гьелъул магӀна, гьелъул мурад бугила: «بلوغ الهرم والخرف». Херлъиялде, херлъиялъулаб гьаглъиялде щвей чи. «حتى يعود كهيئته الأولى في أوان الطفولية». Доб лъимерлъуда жив вукӀараб мехалъ гӀадин, чорхол загӀиплъиги, лъимадул бичӀчӀи гьечӀолъиги, лъимада гӀелму лъай букӀунгутӀиги гьелде бачунила. Гьединго гьелда хурхун цоги баян кьолеб буго ТухӀфатул АхӀфази тӀехьалда, гьеб أرذل العمر абулеб жо гьеб бугила чиясул кӀодолъи, чиясул херлъи, хӀатта жинда жиндир фарзал тӀоритӀизе кӀолареб хӀалалде ккей. Гьединго: «وعن خدمة نفسه فيما يتنظف فيه». Жинцаго жиндиего хъулухъ гьабизе, хӀатта рацӀцӀалъи гьабиялъулъгицин бажарулареб хӀалалде ккей, ва цинги живги вукӀин жиндир рукъалъул агьлуялъе тӀад гьирлъун, тӀад ваччаравлъун, рукъалъул агьлуялде жив ккаравлъун. Гьеле гьеб хӀал бугила أرذل العمر. Ну, палхӀасил, нилъеда бичӀчӀана, хириял бусурбаби, гьеб хӀал чиясе нукъсанлъи буго. Чиясе бажарулеб букӀараб анани, лъидениги цинги бокьун букӀун батиларо, бокьулеги батиларо жив гьеб хӀалалде ккезе, хӀатта жиндир лъималазул хъулухъалдегицин ккезе. Чанги-чанги дида чӀахӀияз абунги лъала, чӀахӀияз бицунеб букӀарабги лъала, жал чияр хъулухъалде ккезе тогела абун. Гьанже гьелъие гьечӀищ щибниги сабабго, гьелдасан гьечӀищ сундулъниги хвасарлъиго абураб суал баккизе бегьула чиясулъ, руго гьелъие сабабал. Гьединаб херлъиялъулаб гьаглъиялде ккечӀого вукӀинзе руго рихьизарурал нухал. ТӀоцебесеб иргаялда нилъеда нилъер аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, малъун буго гьелда хурхун дугӀа гьабизе. Бухарияс бицараб хӀадисалда СагӀд ибн Абу Ваккасица абулеб буго, радияллагьу гӀангьу, гьес жиндир лъималазда малъулаанила, гьав мугӀалимас жиндир мутагӀалимасда хъвазе цӀализе малъулеб кинеги абизе рагӀаби аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абулел рукӀарал. Ва гьесги абулаани, аварагас абулеб букӀанин, аварагас цӀуне гьарулеб букӀанин, щинаб какда хадув, ай салам кьелалде цебе, гьадинал рагӀабаздалъун: «اللهم إني أعوذ بك من الجبن», дица дудалъун цӀуне гьарула, БетӀергьан, цӀулъиялдаса. ЦӀулъи бихьинчилъиялъул гӀакс. «وأعوذ بك من أن أرد إلى أرذل العمر», дица дудалъун цӀуне гьарула, БетӀергьан, гьеб херлъиялъулаб гьаглъиялде дун ккеялдаса. Дица дудалъун цӀуне гьарула, БетӀергьан, дуниялалъул питнаялдасан. Дица дудалъун цӀуне гьарула, БетӀергьан, хабал гӀазабалдасан. Гьаб дугӀа аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьарулаанила щинаб какда хадуб, салам кьелалде абун бугъалъе баян кьун какда хадуб абураб рагӀиялъе. Ва гьелда гурелъараб цоги буго Бухарияс бицараб, доб цебехун нилъеца бицараб Къуръаналъул аят бицунаго гъолъие баян кьун хъвалеб буго Бухарияс. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьарулеб букӀанила: «Я Аллагь, БетӀергьан, дица дудалъун цӀуне гьарула бахиллъиялдасан, дица дудалъун цӀуне гьарула кӀвахӀаллъиялдасан, дица дудалъун цӀуне гьарула гьеб херлъиялъулаб гьаглъиялдасан цӀуни гьарула хабал гӀазабалсан, Дажжалил питнаялдасан ва гьединго хваразулги чӀагоязулги питнаясан гьаб дугӀаги гьабулаанила аварагас абун, гьедин малъулеб буго, бицунеб буго Бухарияс. Гьеб цо, кӀиабилеб. Ай тӀоцебесеб нилъеца дугӀа гьабизе ккей, аварагас нилъеда малъун нахъе тун буго. Гьединаб гӀумруялда ккечӀого рукӀине, цинги гъоб дугӀа гьарараб мехалъ, гъолъие нилъеца церехун хадурехун рехсезе ругел сабабалги нилъер дугӀа къабуллъанани, гъол ккезе бегьула гъол сабаблъун. КӀиабилеб сабаб. Гьеб ккола цо гурел чамго гӀалимчияс бицунеб буго, илъие сабаб бугила Къуръан гӀемер цӀали. Масалалъе, Ибну ГӀаббас радияллагьу гӀангьу хъвалеб буго, бицунеб буго: «Ман къараал Къуръана лам юрадда ила ардалил гӀумур». Жинца Къуръан цӀалулев чи, гьев чи херлъулъяб гьаглъиялде кколарила абун. Гьелдаго релълъараб жо бицун буго ГӀикриматицаги. Гьелдаго релълъараб жо бицун буго гьединго Малик бин ГӀумайрицаги, гьес абулеб буго: «Инна абкъаннаси гӀукъулан гьум къурраул Къуръани». Бищунгоги жодорго гӀакълуялда хутӀулел, цӀикӀкӀун хутӀулелха гьаб тарихалда жинда хал гьабураб мехалъ, церехун рукӀаразул хал гьабураб мехалъ, жодорго цӀодорлъида, жодорго гӀакълуялда хутӀарал чагӀи, гьел ругел Къуръан цӀалулел чагӀи. Ва гьединго: «Ман къараал Къуръана лам яхраф». Жинца Къуръан цӀалулев чи, гьев чиясда херлъиялъул гьаглъи бихьуларила. Гьесда гьаб хӀадисазда, Къуръанда какараб «ардалул гӀумур» абураб жо гьесда бихьуларила абун. Гьеб буго кӀиабилеб сабаб, Къуръан гӀемер цӀали. Лъабабилеб сабаб, цинги гьаб ккола дида бищун кӀвар цӀикӀкӀарабги нилъеда щинасда бажарулеб жоги бугин абун, гьеб ккола, хириял диналъул вацал, лъаяб гӀелмуда гӀамал гьаби. ГӀалимзабаз хъвалеб буго: «Иннал гӀуламаал гӀамилина ла яналугьум гьазал харафу ва зиягӀул гӀилми вал гӀакъли мин шиддатил кибари». ГӀелмуялда гӀамал гьабулел гӀалимзаби, гьел чагӀазде щоларо, гьезда тӀаде бачӀунаро гьаб херлъиялъулаб гьаглъиги, гьездул лъалеб букӀараб жо кӀочон тейги, гӀакълу дагьлъиги, жив кӀодолъулин абун гьеб жо бачӀунаро гьезде. Гьез гьелъие хӀужжалъун бачунеб буго Къуръаналъул аят. АгӀузу биллагьи минаш шайтӀанир ражим. «Лакъад халакънал инсана фи ахӀсани такъвим, сумма рададнагьу асфала сафилин». Нижеца инсан вижун вуго абулеб буго Аллагьас камилаб къагӀидаялъ. Нилъер бокьараб лага хал гьабунха. ХвезегӀан гьоркьоса къотӀчӀого хӀалтӀулеб ракӀ хал гьабе нилъер бикьабулеб насос. ХутӀараб гьелда берцун кинабго нилъер бералги гӀундул кинабго инсан вижун вугила камилаб къагӀидаялъ. Хадуб абулеб буго Аллагьас: «Сумма рададнагьу асфала сафилин». Цинги хадуб нижеца вачуна гьев асфалу сафилин щиб жо? Нилъеца жакъа бицунеб буго ардалул гӀумур. Гъалъул херлъиялъул гьаглъиялде вачуна гьев чи. Чиясда кӀочон тола, чиясда жиндего тадбир букӀунаро, живго жиндаго тӀуван вукӀунаро, гьелде вачуна чи. Хадуй гӀенекке. «Иллаллазина аману ва гӀамилуссалихӀати». Гьел чагӀи хутӀун, гьел чагӀи рачунаро гьеб херлъиялъул гьаглъиялде, жодоца Аллагьасда иманги лъурал, жодоца лъикӀал гӀамалалги гьарурал. Гьеле нилъее хвасарлъи. Диналъул вацал, гӀемераб цӀалараб жо букӀине кколаро чи. Хатя жакъад уже цо гьадин борцанани хӀисаб гьабунаниха, бокьарав рядовой чиясда диналъул информация дибирасдас бащад гӀадин лъалеб бугин кколеб хӀал буго, жакъад гьедигӀан тӀаде чвахулеб буго нилъеде гӀелму. КъваригӀун буго гӀамал гьабизе. КъваригӀун буго гъода рекъон лъикӀлъи гьабизе. Гьеле гьеб мех гьабураб мехалъ, цӀунаралъун вукӀунила чи гьадаб хӀадисазда, Къуръаналда какараб херлъиялъул гьаглъиялдасан. Ва гьединго хъвалеб буго, ТӀавус абун гьав машгьурав чи вуго, нилъер валиха кӀудияв чи вуго тарихалда жани, гьесги хъвалеб буго: «Иннал гӀалима ла яхрафу». ГӀелмуялда гӀамал гьабулев гӀалимчиясдаги гьеб хӀал бачӀунарила, херлъукьейила абун. Гьанже, хириял диналъул вацал, гьаб ахирисеб нилъеца бицараб кӀиябго, цин тӀоцебе Къуръан гӀемер цӀали. Гьеб цо. КӀиабилеб, гӀелмуялда гӀамал гьаби. Жакъа суал кьунани, нужеца нужее кьунаниги, дица нужее кьунаниги суал, бищунгоги гӀелмуялда гӀамал рекъарал чагӀи жакъа къоялъ щал ругелин абунани, нилъеца абилаха, гӀалимзаби ругилан абун, гӀелмуялда гӀамал рекъарал гӀалимзаби ругилан абун. Дица тӀаде жубала, гьел руго унго-унгоги, щаклъи гьечӀого, тӀарикъаталъул муршидзаби. Гьел гӀадинан гьеб нух, шаригӀалъул нух ккуралги, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, суннат цӀунаралги чагӀи ратуларо, дандчӀваларо. РукӀуна гӀелму бугел гӀалимзаби, рукӀуна кигӀанги. Ну, гьезда жаниб букӀуна цо хасаб къвакӀи. Жар тарунгутӀи аварагасул суннатасан, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, къахӀан ккун Къуръанги хӀадисги. Цо мисал бачила нужее. Жакъа нилъеда цеве вуго тӀарикъаталъул муршидасул рукъалъул чагӀаз абуна, жодоца абураб мехалъ, кӀудиясда, тӀарикъаталъул муршидасда, мун кӀодолъунги вуго, цинги дур гӀолохъан мехалъ гӀадин чорхол къуватги гьечӀо, гьадинги-гьадинги дуе рухсат букӀунарищ гьаб жо гьабизейилан абун. Гъос рагӀи къотӀанила. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьединищ абулеб букӀараб? ХӀадисалда гьединищ бугеб, Къуръаналда гьединищ бицинеб, рагӀи къотӀанила нижер. Хер кьекананиги хачи. Гьанже хадуб хал гьабунани, доба бицана доб херлъиялъул гьаглъиялдасан цӀуни хвасарлъи бугила Къуръан цӀалиялъулъ. Жакъадги дицаги кье суал, дуцаги бокьарав чияс кье жиндиего суал, кигӀан цӀалулеб Къуръан? Амма гьеб тӀарикъаталъул гьел муршидзабазги, гьез куцалел муридзабазгиха, хасаб бакӀалде щвараб мехалъ, тӀад вирлъун тӀадкъала Къуръан цӀализе. Нилъеца гӀадин бокьараб мехалъ, настроение бугони цӀалун, гьечӀони цӀаличӀо гуро, вирлъун тӀадкъала Къуръан цӀализе щинаб къоялъ определённый къадар Къуръаналъул. Гьанже гьедин бугеб мехалъ, дида ккола, хириял диналъул вацал, бищунгоги гьеб арзалул гӀумру абулеб жоялдасан цӀунарал чагӀи гьел ругин абун, гьел ратилин абунха. Цогиги цо гьадинаб жо бачине бокьун буго мисаллъун. Гьеб арзалул гӀумру абураб жо, херлъиялъулаб гьаклъи, тӀаде бачӀунила хъвалеб буго ГӀали асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, 85 сон бараб мехалъ. Къатадица хъвалеб буго тӀаде бачӀунила 90 сон бараб мехалъ абун, цоги-цоги гӀалимзабаз хъвалеб буго, илъие гӀурхъи чӀван букӀунаро. Чи батӀи-батӀияв вукӀуна, чиясул хӀал бихьун, батӀа-батӀайса букӀуна гьеб. Ну, нилъеца цо чанго мисал бачина, лъабго-ункъо мисалха, ГӀали асхӀабас абулеб бугелъул, бищун гӀодобегӀанаб гъосул буго рагӀи, 85 сон бараб мехалъ тӀаде бачӀунила гьеб гьаглъилан абун. Гьанже нилъеца цо лъабго-ункъо мисал бачина, 85 сон бан тӀадехун чагӀазул, нилъедаги лъалел, нилъедаги машгьурал, нилъего районалъул тӀарикъаталъул муршидзабазул. РачӀа байбихьизе 85 соналдасан. ХӀасан афанди, къуддиса сирругьу, ХӀасан ХӀилми афанди, рахӀматуллагьи гӀалайгьи. Гьев 85 сон барав чи вачун туснахъалде унелъул вачизе чагӀи рачӀараб мехалъ, гьесие нух битӀизе къватӀир рахъарал рукъалъул агьлуялдаги муридзабаздаги гьев мубаракас абунила, нуж бихьинал гӀадин рукӀайила абун. Щибдай букӀараб гъосул рагӀабазул, херав чиясул, 85 сон барав чиясул, нуж бихьиналлъун рукӀараб рагӀабазул магӀна щибдай букӀина, чара гьечӀого тӀоцебе гьеб жокалъул магӀна букӀун батила, нуж гьаб шаргӀ къахӀан ккураллъун рукӀа. Нуж шаригӀалъул гӀорхъалдасан таруге. Нуж хъахӀалда хъахӀаб, чӀегӀералда чӀегӀераб абулеллъун бихьиналлъун рукӀараб магӀна букӀун батила гъосул. Гьанже нилъеца хал гьабеха, 85 сон барав чи гъудинаб жинца муридзабазе насихӀат гьабизе кканани, гъо чи вукӀинзе рес бугищ гӀакълу босарав чи, тӀаде херлъиялъул гьаглъи бачӀарав чи? КӀиабилеб мисал. ХӀамзат афанди, къуддиса сирругьу, 86 сон барав чи, накъулъун вуго гьев. ТӀидиса ХӀафиз афанди, къуддиса сирругьу, гьесул букӀун буго 90 сон. ГӀумрудул ахирисел къоязги гьесда аскӀор рукӀарал жакъаго чӀаго ругел чагӀаз бицана, гьезул гӀакълуялъул хисараб жо щибниги букӀинчӀила абун. Хадуб жеги тӀадехун анани, гӀуриса ХӀусейнил МухӀаммад Афанди, къуддиса сирругьу. Эсул накъулъараб мехалъ букӀун буго 105 сон, 105 сон. ХвезегӀан эс тӀаде муридзабиги къабул гьабулел рукӀун руго. ГӀинзул гӀинкълъи букӀун буго. Беразул канлъиги загӀиплъун букӀун буго, амма гӀакълуялъул хиси букӀун гьечӀо. Цинги гьел мисал нилъее гӀела, бищунго цӀакъ цӀикӀкӀун гьездасан цӀунарал чагӀи рукӀунел ратани, гьел чагӀи руго цӀунарал чагӀи. Херлъиялъулаб гьаклъи тӀаде бачӀиялдасан цӀунарал чагӀиха. Хатя шаригӀалда борцанани, гьелдасан цӀунарал чагӀи гьечӀо, я асхӀабзаби гьечӀо, асхӀабзаби гьечӀеб мехалъ тем более гьалги гьечӀо. Ну, кинниги, дица гьаб жакъасеб рузманалъул гьаб вагӀзаялде хӀадурлъулаго, чанги батӀа-батӀа бакӀалде ваккана, дун тӀаде ккана цо гьадинаб, доб гӀарабазул хӀукуматалда пуланаб отдел фатваялде кьураб суал бугоан бачӀунха, пуланав чиясул, чияс гьикъулеб буго азда. Жинда батана пуланаб тӀехьалда, пуланав сахӀабияв, пуланав асхӀаб херлъукье гьеб ардалул гӀумру, ай херлъиялъулаб гьаглъиялде ккун вукӀанин абун. Гьаз данде хъвалеб буго жаваб. Гьел асхӀабзабиги руго гӀадатиял гӀадамал. ГӀадатиял гӀадамазде рачӀунел гӀадинал хӀалал эздеги рачӀуна. Амма нижеца цӀех-рех гьабураб мехалъ, изучить гьабураб мехалъ, жинда мугъчӀвай гьабулел тӀахьазде кир раккананиги, нижеда цохӀонигияв асхӀаб ватичӀо гьелде ккарав. Гьеб дуца цӀарги рехсон мисал бачунев асхӀабги, гьесул хӀакъалъулъ бачӀараб къиса-хабарги гьев гьединаб гӀумруялде ккун вукӀанин абун херлъукье, гьеб жо батана нижеда кьучӀ гьечӀеб ургъараб хабар. Гьединго нилъецаги, хириял диналъул вацал, абилаха, нахъеги шаригӀалда борцанани имкан рес бугеб жо буго, гьел асхӀабзабиги гьелде ккезе. Гьел ккараб мехалъ, тем более гьалги ккезе рес буго, тӀарикъаталъул муршидзабиги, гӀалимзабиги ккезе рес буго. Ну, нилъ нахъеги тарихалде раккараб мехалъ, гьале нилъеца рачанаха лъабго-ункъо мисал. Гъоркьехун рукӀаралги мисал кигӀанги руго, ХӀумайд Афанди, къуддиса сирругьу, гьев накъулъунго 44 сон бараб мехалъ. 10 сон бан буго эс бусада цо хьибил хисизе кӀоларо, унтарав чи вукӀана гъов. ЦӀакъ загӀиплъарав чи. Гьединан вугони тӀаде муридзабиги къабул гьабулел рукӀун руго гъос. Гьанже гьединги бугелъулха нилъеца нахъеги тарихалде раккараб мехалъ нилъеда батулеб бугоха гьел чагӀазулъ гӀакълу нукъсанлъи букӀинчӀолъи, чорхо загӀиплъи гьеб жо букӀуна, гӀолохъанчи гӀадин херав чи вукӀунаро. Цинги хӀатта дов нилъеца цебехун рехсараб Къуръаналъул аяталъул хурхун Ибну Ражабица хъвалеб буго гьадинаб къисаха, жив цо къоялъ ралъдал рагӀалда вугеб заманалъ, гамидасан гъоркье рещтӀулелъул цо херав чиха, 90 сон барав чи гъоркье кӀанцӀун вачӀанила гӀолохъанчи гӀадин. Жинца гӀажаиблъи гьабила гъос цӀеханила, мун гӀолохъанчи гуро, херав чи гуро мехалъ, гъос кьунила жаваб. Жинца гӀолохъанаб мехалъ гьал лугби цӀунана, Аллагьас хӀарам гьабурал жалаздасанха, жакъа херлъукьа Аллагьас дир лугбиги цӀунун ругин абун. Гьанже дица гьалъул гӀемер цӀехана, гӀемер-гӀемерал гӀалимзабаздаги гьикъана. Гьадинаб жо буго жакъа дие бицине бокьун, дие гӀемерал суалги рачӀун руго гьелда хурхун. Гьалъул хӀукму, цинги тӀарикъаталъул муршидзаби гьеб Аллагь лъалеб агьлу, гьел чи херлъиялъулаб гьаглъиялъ гьаглъулищин абун. Гьез дида абуна, гьеб жо букӀинзе рес бугеб жо буго шаригӀалда борцананиха. Цинги гьездасан рукӀана мисалал, бецлъаралги рукӀана, гӀинкълъаралги рукӀана, цинги гӀакълу загӀиплъаралги рукӀана, амма гьез абуна, нижеда лъаларо тарихалда жанир, гьеб гӀакълу нукъсанлъананигицин жодоца гьабулеб хӀалтӀи, муридзаби тӀоритӀиялъул гъозда малъулеб жоялъул гьез хисизабичӀого, тӀаде хӀарф жубачӀого тӀаса бахъичӀого малъулеб букӀана киназгойила абун. Гьанже хадуги, доб Къуръаналъул аят, Аллагьас абулеб бугеб: «ومنكم من يرد إلى أرذل العمر», нужедасан рукӀинзе руго гьеб херлъиялъул гьаглъиялде рачинзе ругел чагӀи, «لكيلا يعلم بعد علم شيئا», цин нужеда лъалеб букӀараб жо уже хадубехун лъачӀого кӀочон толеллъун. Гьанже гӀенекке гьеб бакӀалда, гьеб Къуръаналъул аяталъе тафсир гьабун, РухӀул Баян абун кутакалда кӀудиял томазул, цинги машгьурав, цадахъго жинди тасаввуф тӀарикъаталъул гӀелмуги букӀарав кӀудияв гӀалимчи вуго. Гьес хъвалеб буго гьадинаб жо. Гьеб Къуръанда бицунеб, гъосда гъоб лъалеб жо кӀочон тей, память хвей, гьеб жо букӀунила, إذا كان علمه حصوليا, жиндир гӀилму лъай букӀун батанани жинцаго хӀасул гьабураб. Мадрасалде ун, тӀехьалдасан цӀалун, мугӀалимасухъе хьвадун, гьедин хӀасуллъараб гӀилму букӀун батани, гьеб жо букӀинзе рес буго. Хадуб хъвалеб буго гьес. أما إذا كان حضوريا, амма гӀилму эсул батанани хӀудурияб, кинаб хӀузурияб гӀилму, كالعلوم الوهبية لخواص المؤمنين, Аллагьас жиндирго рахъалъан, жиндир хасал муъминзабазе майилан чӀобого кьолеб гӀилму гӀадинаб. فإنه لا يغيب ولا يزول عن قلبه أبدا. Гьединаб гӀилму лъай эсул рекӀелъан киданиги нахъе унаро. لا في الدنيا ولا في برزخه ولا في آخرته. Я дуниялалда, я барзахалда, барзах ккола хвезеги хун хадуб къиямасеб къо чӀезегӀан гьоркьоб бугеб промежуток. Я гьениб унаро, я ахираталда унарел тӀаса гьеб гӀилму. فإن ذلك العلم الشريف الوهبي اللدني ليس بيد العقل. Гьеб Аллагьас чиясе майилан чӀобого кьураб, жиндирго рахъалъан кьураб гӀилму, гьаб нилъер гӀакълуда борцунеб гӀилму гуро гьеб гӀилму, хъвалеб буго гьес. Гьеб рахъ хӀисаб гьабунанигиха, гьеб рахъ борцананиги, гьеб мехалъги тӀарикъаталъул муршидзаби нилъеда лъала, гьезие гӀилму Аллагьас жиндирго рахъалъан майилан чӀобого кьураб гӀилму букӀуна. Гурого, СагӀид Афандиясул хал гьабе, къуддиса сирругьу, гъос нахъе тун бугеб гӀилму, тем более жеги гъоб хъван буго назмуялда. Гьединго хал гьабе ХӀасан ХӀилми Афандиясул, къуддиса сирругьу, гъос жиндихъе рачӀарал суалза рекъон, цо къокъаб заман жаниб хъвараб тӀехь, гьаб тӀехьалъа босараб, гьаб страницалъа босараб абун гьагъадин, гъоб жо букӀинзе рес гьечӀо чиясе, Аллагьасул рахъалъа кьураб гӀилму лъай букӀун гурого. Гьанже хӀасил гьабун, хириял диналъул вацал, халатун кколеб батанигиха, дица гьаб тема щай жакъа борхараб суал. Дие гӀемер лъана суалал. Нилъеразулгоги, къватӀисан чагӀазулги, гьал ахирал цо кӀиго анкьида жаниб, интернеталъа гӀебедаха соцсетях тӀибитӀун бугила информация, жакъа тӀарикъаталъул муршидлъун вугев чи Буйнакскиялда вугесул, цинги гӀакълуги хисун бугин, цинги гьесухъе инчӀого тани лъикӀин, цо гьелда релълъарал жалха. Нилъеца цин тӀоцебесеб иргаялда бачана мисал, Къуръанги бачана, хутӀарабги бачана, тарихалдасанги рачана мисалал, гӀадамазе гьаклъи, херлъиялъул гьаклъи бачӀунеб батананиги, гьел чагӀи руго бищун ахиралда бачӀунел чагӀи бачӀун батананиха. Гьеб цо, цин кӀиабилебги. Нилъеде лъицаниги бачӀинчӀо хабар, добахъун анибахъун тӀибитӀараб, интернеталда гӀебеда хъвалеб буго жо гурого. Гьеб нилъеда цевеги буго, гьесул хӀалалъул видеобиги руго, бихьулебги буго, гьесда сверухъ хъулухъалъе чӀарал чагӀаз гьадинаб хӀал буго устарасул, рачӀунги аружги бачӀинчӀо. Гьеб жо нилъее гӀола. Дореги анибеги гӀенеккизе кколаро, цинги къабул гьабулеги руго, гьанжеса хадуб инзе ракӀалда бугел чагӀазе ине щибниги квалквалги гьечӀо. Аллагьас гьеб ихсаналъул агьлу, гьеб ихсаналде халкъ тӀобитӀулел гьел муршидзаби, гьел камун Аллагьас нилъ тодогеги. Гьанже, أستغفر الله لي ولكم أجمعين, Аллагьас дирги нужерги мунагьалги чураги. والحمد لله رب العالمين.